So Allah subhanahu wa ta'ala na pitiruyan sa Quran. Gutun tutanaka so hindi bagir ka wallaku ingda mauri. Guding ka pekalipati sukipan ka dunia. So Imam Qurtubi na pitiruyan. Aaya kipantag ka si sa dunia. Nasu ikupan raka. Gudi nasu kapan ka. Ayabu miptelung na kasi isang ka iya dunia nasu ikupan raka. Languan taman nakibagak ka. Langun, sutrak ka, supirak ka sa bangko, suingaran ka, sukadato ka, sumapia walaing ka, sumapian ditarna ka, langun kadnanan kibagak. Ayabu miptelo nakakukubur ka na dua dini sa kapan ka. Nagyaya ikatantua nagyang kaya dunia. Na aya masakitong sa ginawa, na keekal tano panagyang kaya dunia. Pad ko mga pipia ibarat ko katantuan o kauyuwig si isa dunia. Na lagi do inibga yung Imam Ghazali ibarat makapantag ku dunia. Pitero iyan. Lagi do sa katawa mama. Aplalakaw sa kalasan. Nasa giyang kutwa kaplalakaw niya na duminingil sa talikudan. Na ayam yailay niya na satimana arimaw. Apapantag niyan sa kaniyan. Oriyan niya naging kutwa mama. Na miyalalagwis subnar. Taman sa miyaw maniya na satimana paridi na mitipuun. Nasa giyang kutwa kapkulugian, na miya kakapat sa satimana tali, nasa kamauto pa na makapia ginawa niyan. Lumiyangag sa kanyan, na pilay niyan suwari mawadi niyan sa kanyan ni sisagaririan, apnayaw niyan sa kanyan, oriyan niya na tumiulong, na miyaylay niya na satimana malaanipay, ang gaganga kapnayaw niya na kaulugian. Ayabu ang makaararayrong na sotali sa di niyan kakulug. Oriyan niya na dumati, na mielay niya na duwatiman narya, ang may tumagmaputi, amu untud siran ko tali agup keniran so tali. Si ko kapuruan yan na arimaw, si ko kababaan yan na nipay, na ayabu makaararayron sa dinyan kakulog, na so tali, na imanto na kumpanag yung kutwa duwatiman narya. Si isang kutwa kasasanguran yan na adnawalay ron na batiyukan, na inilay niya nagyang kutwa walay batiyukan, ragsa ni deketian unso tenduruyan sa giyang kutwa tenebian ragsa ti amanian naso kami sa giyang kutwa teneb nasa kadiyo pakiali patanian so arimaw kuwatagian sunipay abu sudu area. So Imam Ghazali rahimahullah na piteruyan aso tigian so arimaw nagyuto so kapatay alalayong tanunian di selubaan nasunipay nagyuto so kubur aso langon ng mga manusia na pagkaukiton. Upamaos kanyan na bilang ataw agumapia na pembeluyo to asurumbiyo surga. Na upamaos kanyan na miyungker udi na daparatiaya na pembeluyo kalut tapet ko kalut pengaraka jahannam. Nagyuto atali, nagyuto so umurian. Nagyung ko to amay tamagumaputi arya. Nagyung ko to amay tamaria, nagyuto so kagagawi. Naso maputi arya nagyuto so kadungdong. Lalayon niran nakapkinairan kutali. Maana so umurian. Nagyung kutwa teneb. Nagyuto so dunia. Kiyata amanu manusia so kami so dunia. Na kialipatan yan so kapatay. Kialipatan yan so kubur. Kialipatan yan na pagkatalinguma so gawi aputais kanyan. Agu pekatindegan sekanian si ku hadapan kadna nu mga kaaden. Nagyaya ikatantuan dunia.